Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir apartman dairesine yaptığım şömineyi tanıtacağım. Şimdi bu şömine normalde piyasada da var olan sulu sistem şömine dediğimiz bir şömine tipi. Ben bunu kendim yaptım. Gerek daha ucuza mal etmek için. Çünkü piyasada yani ben yapmaya başladığımda araştırdığımda en taban fiyat 30 bin lirayla 50 bin lira arasında falan bir fiyatı vardı bunun. Ben dedim kendim bunu yapayım. Hem daha verimli olur. Hem daha evime uygun olur. Çünkü biraz küçük. Benim salonum küçük olduğu için biraz küçük yapmam, küçük tasarlamam falan gerekti. O yüzden ben bunu kendim yaptım. Şimdi bu sulu sistem şömine dediğimiz nedir? İlk önce onu bir anlatayım size. Normalde şömineler yanar. Dumanı dışarıya gider. Alttan bir hava alır. Arkasında bir yanma odası, sıcak oda dediğimiz, ısınma odası dediğimiz bir odası olan. Buradan aldığı havayı yukarıdan ısıtıp geriye veren, işte ön camından da biraz ısı veren, aslında çok ısınma amaçlı değil de daha çok görsel amaçlı, zenginlerin kullandığı bir sistem. Ama bizde burada biraz oldu bu. Zenginlik için değil de yani bir zenginin keyfini bir fakirin ekonomik düşüncesiyle karıştırdık biz bunu. Yani biz bu apartman dairesine hem nasıl ısıtırız hem de nasıl güzel bir şey yaparız. Hani soba değil de böyle daha güzel şömine falan yapsak nasıl yaparız diye düşünürken böyle sistem çıktı ortaya. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Kabaca anlatmak gerekirse birazdan detaylı videosuna da anlatacağım size detaylı videosunda. Şimdi bu içine ben inşaatçıyım. İnşaatlardan getirdiğim odunları böyle içinde yakıyorum. Bunun içinde mesela şu an yaklaşık 2 metre boylarında bir tane 5-10'u düşünün. Onu kestim, attım içine. Bu benim 130 metrekarelik dairemi 4 saat boyunca, 5 saat boyunca rahat ısıtacak. Şu an dışarısı 2 derece falan. Bu sıcaklıklarda evimi ısıtacak kadar bir miktar. Odun konusunda sıkıntı çekmiyorum. Çünkü inşaattan çalışırken boşa çıkan çok palet malet oluyor. Onları falan kesip getiriyorum. Bu burada yanıyor. İçinde su kanalları var. Su içerisinde dolaşıyor. Ondan sonra diğer odalara da ısıyı gönderiyor. Petekler yardımıyla. Kombiyle koordineli çalışıyor bu. Aynı kombinin kullandığı peteği de kullanıyor. Yani daha basit anlatmak gerekirse kombinin bütün petekleri hiçbir şeyine dokunulmuyor. Ekstradan bir ekstradan bir tesisat çekmeden bir tane kombi peteğinde şöminenin içine yerleştirdiğimizi düşünelim. Yani o şekilde yaptım ben bu sistemi. Normal kapalı sistem dediğimiz, kapalı devre sistem dediğimiz içinde belli bir basıncı olan normal kombi gibi çalışıyor. Yalnız bunun tek farkı gazla değil, odunla çalışıyor. İçine odunu vuruyoruz. Bir tane petek olduğunu düşünün şöminenin içinde. O ısınıyor. Diğer odalara da sıcaklığı gönderiyor. Bu devreye girdiği zaman kombi boşa çıkıyor. Kombide hiçbir şekilde gaz tüketimi falan bir şey olmuyor. Bu soğuduktan sonra, bittikten sonra da bu devreden çıkıyor. Kombi ısıtmaya devam ediyor. Yani bunu yaktık akşam saat kaçta? 10'da. 1 gibi 2 gibi içindeki ateş bitti, tükendi. Şöminemiz soğumaya başladığında otomatik olarak kapanıyor. Ondan sonra kombi evimizi ısıtmaya devam ediyor. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelik olarak şöminenin iç yapısını bu şekilde çizdiğim bir şemayla size anlatmak istiyorum. Şimdi burada bizim şöminemizin odunların yandığı yeri ızgarası var. Bunun alt haznesi bu şekilde boşluk. Burada küllerimiz birikiyor. Küllerimiz biraz dolduktan sonra yak 15-20 günde bir buradan birazdan göstereceğim size. Süpürgeyle dışarıdan bunu dışarıya attırıyoruz. Bunu daha detaylı anlatacağım. Şimdi önemli olan burada şu yukarıdaki sistemi anlatmak istiyorum size. Şimdi benim burada şöminem yanarken içinde su dolaşan 2 tane ayrı sempantin diye de adlandırılabiliyor bu. 2 tane su kanalı, su yolu var. Şimdi su buradan giriyor öncelik olarak şu şekilde. Buradan ilk önce bu kanalda dolaşıyor. Birazdan içinde de şöminenin göstereceğim size. Dolaştıktan sonra dolaşımı tamamlayıp buradan çıkıyor. Buradan tekrar buraya giriyor. Buradan
dolaşıyor, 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 dolaşıyor. En son buradan çıkıp sisteme dahil oluyor. Yani ilk soğuk su, en soğuk su buradan ilk ateşe maruz kalan boruların içerisinde dolandıktan sonra son ısınmasını da bunun içinde yapıp çıkıp gidiyor. Ateşimiz burada yanıyor. Buradan dolaşıyor. Buradan bu aradan şu baca deliğinden dışarıya çıkıyor. Evet, bunu da şömine içinde şu şekilde size gösterebilirim. Elimizin kapağını açalım. Evet, bu içindeki anlatmış olduğum kül haznesi. Şimdi ızgarayı kaldırmak istemiyorum. Şimdi bu bizim deminki anlattığım, şöyle çekeyim, şu ilk sempantin. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle dolaşıyor. Bunları böyle birbirine kaynata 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 20'ye 40 profilden yaptım. 2 milim kalınlığındaki profilden kendim yaptım bunu. Böyle dolandıktan sonra görevi şuradakine devrediyor. Bu biraz daha kısa, biraz daha ince. Verim arttırmak için bir sempantin grubu da buraya yaptım. Diğerinde 6 sıra var. Bunda 4 sıra var. Buradan ateş bu bölümde, şu bölümde yandıktan sonra buradan buraya çarpıyor. Buradan dönüyor. Şu aradan yukarıya çıkaraktan buradan bu aradan böyle şu şekilde görevini tamamlayıp baca deliğinden yukarıya doğru gidiyor. Evet. Şimdi su nasıl giriyor, nereden çıkıyor onu anlatacağım size. Şimdi burası benim müdahale kapağım. Aynı zamanda böyle ıvır zıvır malzemelerimi koyduğum çekmecem. Burayı açıp bu çekmeceyi de buradan söktükten sonra buradan müdahale ediyorum herhangi bir arıza durumunda. Evet, burada görüyorsunuz çıralarım, tutuşturucum, el fenerim gibi ıvır zıvır temizlik malzemeleri. Şu süpürge, buraya bir şey döküldüğü zaman hemen müdahale etmek için. Şöyle. Evet. Şimdi çekmecemizi alıyoruz buradan. Böyle arka kısmı ulaşıyoruz. Evet. Şimdi gelelim buraya. Şimdi burada bir ilk önce termostattan başlayayım anlatmaya. Şimdi burada bir termostatımız var öncelik olarak. Bu termostatımız şurada sobanın bacasındaki sıcaklığı ölçüp, yani ateşin yandığını görüp ondan sonra sistemi başlatıyor. Sistem başlattığında direkt bu devir daim pompası devreye giriyor. Sistemden suyu alıyor, basıyor. Normalde şömine yanmazken bunun içinde kombinin suyu dolaşmıyor. Ancak şöminenin içinde bir 35-40 derecelik sıcaklık hissedildikten sonra dönmeye başlıyor su. O şömine içi soğukken de bizim şurada bir selenoid vana dediğimiz bir şey var. Bakın şurada görüyorsunuz. Bu buradan bu sistemi kapatıyor. Yani buraya su gelmesini engelliyor. Suyun gelmesini neden istemiyorum ben bu şömine yanmazken? Çünkü normalde kombiye bağlı bu. Kombi çalıştığı zaman buradan kombinin sıcak suyu geçecek ve bu şöminenin içinde su soğuyacak ve boşu boşuna bu borunun içinden, yani normal şu duman borusunun içinden sıcak havayı kaybetmiş olacağım. Bunu engellemek için de buraya selenoid vanayı taktım. Normalde şömine yanmazken bu selenoid vana buraya su girmesini engelliyor. Bunların da hepsini programlayan işte gördüğünüz bu termostat. Bu termostat içeride ateş yandığını gördükten sonra devreye giriyor. Selenoid vanayı açıyor. Ondan sonra devir daim pompasını devreye sokuyor. Devir daim pompası normalde kombi yanmazken bile devir daim yapabiliyor. Ama kombi açıksa hem kombi hem bu ikisi aynı anda devir daim yapmaya başlıyorlar. Yani biraz fazla devir daim oluyor ama bir sıkıntı olmuyor. Burada güvenlik tedbirlerim, sistemlerim var. Şu en başta görmüş olduğunuz sistemde hava bulunuyorsa havaya atıyor. Su geldiği zaman kapanıyor. Yani havasını alıyor sistemin. Şu diğer taraftaki emniyet sibobu. Bu emniyet sibobu içinde yüksek basınç olduğu zaman, yani ola ki yandı burası, çok fazla yandı, su kaynadı, yüksek basınç oldu. Ne olacak bu? Patlamıyor olacak. Patlamasın diye hem kombide de aynı sistem var aslında. Kombide yüksek basınç olduğu zaman havayı, basıncı dışarıya atıyor ama
Buna gerek kalmadan ilk önce bu devreye giriyor. Bu 3 bara yaklaştığı gibi 2,5 barlarda falan oradan açılıyor ve oradan akan suyu da şöminenin içine basıyor. Yani basıştan dolayı dışarıya atılan su şöminenin içine akıyor. Hem içerideki ateşi söndürüyor hem de etrafa su mu dökülüp de etrafa su gitmiyor. Şöminenin içine dökülen su önce ateşi söndürüyor. Ondan sonra da yapmış olduğum o toz alma kanalından direkt balkondaki borunun içinden dışarıya akıyor. Yani evin içine herhangi bir su akması ya da ne bileyim ben bu sempantinlerde bir patlama olduğu zaman falan evin içine suyun akması gibi bir şey söz konusu olmuyor. Demek ki anlattığım borular bu şekilde. Buradan görüyorsunuz devir daim pompasından aşağıdan giriş. Sonra diğer şundan çıkış. Oradan en sonunda buradan sisteme dahil oluyor. Yani bu kısım bu şekilde. Borumuz da bu şekilde gidiyor. Buradan böyle evin normalde ilk inşaat zamanında yapıldığı bacasına bağlanıyor. Fakat bacanın içinden komple binanın en üst katına kadar bu borunun içinde gidiyor. Yani ben bacanın içine ekstradan boru çektim. Neden? Çünkü bacaları artık düzgün yapmıyorlar. Bacalardan çıkan duman diğer dairelere gidiyor. Diğer daireleri rahatsız ediyor. Evet. Şimdi burada bir kontrol panelim var benim. Görüyorsunuz bu işte ilk enerjiyi başlatıyor. Bu şekilde. Burada bir ayar düğmem var. Bu ne işe yarıyor? Şimdi şömineyi yaktık. İçinde çok yüksek sıcaklık oldu. Fazla yandı şömine. Ne oldu? İstemediğimiz kadar bir sıcaklık ortaya çıktı. Bunu engellemek için burada bir ayar şeyim var. Mesela 45 dereceye geldiği zaman içerideki suyun sıcaklığı ya da bunu ayarlayabiliyorsun. 50, 60, 70 yapabiliyorsun şuradakini. Yükseldiği zaman bu otomatik olarak şöminenin dışarıdan hava alma sistemini kapatıyor. Yani dışarıdan motor devreye giriyor. Ağzını kapatıyor. Ondan sonra şömine yavaş yavaş kapandığı için soğumaya başlıyor, sönmeye başlıyor. Burada 2 tane şey var. Bu şömine yandığında, devir daim başlattığında ikaz veren düğme. Bu da şömine fazla ısındığında dışarıdan kapattığını gösteren düğme. Bu da ilk başlangıç. Şimdi dışarıdan nasıl açıp kapatıyor ben size onu da göstereceğim. Evet. Şuradan balkonumuza gidiyoruz. Evet. Şimdi bu bizim balkondan şöminemizin hava alma yeri. Şu deminki dediğim olay işte bu. Şurada bu aslında çok basit oldu. Bunun daha iyisini, daha gelişmişini yapacağım ama ben fazla yandığı zaman şömine bunu bu şekilde pıt diye kapatıyor böyle. Bir açsana şömineyi. Şimdi bir sadece nasıl çalıştığını göstermek için bir deney yapacağız. Yani şömine yanmıyor ama ben oradan ayarladım. Bakın bu şekilde. Kapat. Aç. Kapat. Sistem bu şekilde çalışıyor. Kendisi açıp kapatıyor buradan. Bu kablo şöminenin içinden geliyor buraya. Bunu ek. Bunu da şöyle açıp da şuradan bunu çıkarttığım zaman bu sistemi tamamen böyle bir boru çıkıyor. Bu 50 milim çapında bir boru. 50'lik boru diyoruz biz buna. Şöyle bir süpürgem var benim. Bu süpürgeyi böyle çalıştırıyorum. Ondan sonra götürüyorum buraya. Buraya takıyorum. Buraya aparatım da var benim şu an burada değil ama bunu tam buraya girecek şekilde. Ondan sonra içerideki külü, tozu, pisliği her şeyi buraya süpürgenin içine dolduruyorum. Süpürgede zaten toz hazneli, toz torbalı. Torbasında tutup çöpe atıyorum. Bu şekilde sistemi de temizlemiş oluyorum. Evet, şimdi de kombide neler oluyor bir ona bakalım isterseniz. Şimdi elimde böyle bir hem vücut ateşi ölçmek için hem de işte dışarıdaki şeyleri de ölçmek için bir cihaz var. Bunu bu şekilde kullanabiliyorum. Şu an şöminemiz yanıyor. Peteklerimiz şöminemizden gelen suyla ısınıyor. Bakın kombimiz tamamen kapalı. Komple kapattım kombiyi. Birazdan da tekrar çalıştıracağım. Şimdi bakalım. Şu an petekteki sıcaklık ne kadarmış? Bakın 40.2. Zaten elimizi dokununca da iyi. Yani şu an kombi 40 derece sıcaklıkta yanıyormuş gibi.
Şu an peteklerimiz sıcak bir şekilde yanıyor. Burası mutfak. Kombiden de bunu takip edebiliyoruz. Sistemde dolanan sıcak suyun kaç derece olduğunu kombide zaten bize söylüyor. Şu an musluğu gösteriyor. Birazdan peteği gösterecek. Devreye girecek. Şimdi kombimin peteklerini açıyorum. En düşük seviye olan 30 dereceye getiriyorum. Çalışmasını bekliyorum. Evet, kombim devreye girdi. Görüyorsunuz içindeki sıcaklığı 44.5. Şu an benim kombim 35'te petek ısısı. Yani kombiden az buçuk anlayanlar bilir. Bu 35'te çalıştığı sürece 44 derece ısıya gelme ihtimali yok. 35'e geldiği zaman kombi çalışma prensibinde 35'e geldiği zaman kapanır. Sonra geri düşmeye başlar. 5 derece aşağı düştüğünde 30'a düştüğünde de tekrar yeniden devreye girir. 35'e geldiğinde de kapanır. Şu an benim şöminem yandığı için şu an kombideki sıcaklığı 43 derece, işte 44 derece gibi falan görüyor. Hiçbir şekilde devreye girmiyor. Sadece devir daim yapıyor. Peteklerimizdeki de sıcaklığı tekrar ölçelim. Burası mutfak. Evet, burası Hüseyin'in odası, çocuk odası. Bakın içeride şöyle bir derecem var benim. Şu an 23.4 derece diyor evin içindeki sıcaklığı. Bunu sürekli korumaya çalışıyorum. 24 ile 23 arasında oturuyoruz biz evde. Buradaki peteğe bakalım. Evet. 44 derece gibi. Salondaki peteğimize bakalım. Hatta ilk önce koridordaki peteğimize bakalım. En sıcak da bu. 51 derece diyor. Evet, şu an 35 derece gibi bir şeyde yandığını söylüyor. Şu petektekiyle bunun arasında fark var çünkü bu dönüşteki dereceyi okuyor. Yani suyun gidip sisteme tekrar dönüşteki sıcaklığını okuyor. O yüzden buraya gelene kadar su soğuduğu için burada 35 gösteriyor. Yani mutfağın peteğinden geri dönüp tekrar geldiği için. Şimdi burada bizim buradaki peteğimiz farklı. Bu alüminyum panel radyatör dediğimiz. Zaten şu an kapanmış. Burada bir termostatik vanam var benim. Burayı şöminede ısıttığı için 23 derecenin üstüne çıktığında burası kapanıyor. Burayı aynı zamanda şömineden de ısındığı için diğer odalara gönderiyor. O yüzden burası şu an soğuk. İsterseniz ölçebiliriz. Evet. Şu an 25.9 diyor burası. Bu kapanmış. İçerisi 23 dereceye geçmiş. Şurada dış sıcaklığı ve iç sıcaklığı gösteren bir cihazım var. Bakın şu 1.8 yazan dış sıcaklık, 22.7 yazan iç sıcaklık, nem de 44, %44. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde videolar yapıyorum. Yaptığım icatlarımı paylaşıyorum. Yani bu şekilde devam etmemi istiyorsanız bana destek olun. Beğenin, yorum yapın. Aklınıza takılan şeylere yorum yapın. Cevap vereyim. Bu şömineyi yapmak isteyenler varsa eğer yazsınlar oraya. Kafasına takılan şeylerin numaralarını yazsınlar. Kafasına takılan şeylerin videosunu çekeyim, tekrar özellikle göndereyim. Ya da telefonla görüşelim. Yardımcı olayım. Yani bir şeyler olsun artık. Yani bir şeyler yapmaya çalışsın insanlar. Ben bu işten her zaman gurur duyuyorum. Bilgilerimi paylaşmaktan da çok mutlu oluyorum. Ayrıyetten bir de şöyle bir konuda takıldı aklıma. Eğer ki düşünüyorsanız apartman dairesinde şömine yaktırmazlar, soba yaktırmazlar, dumana izin vermezler, kombi olan yerde şömine ya da duman, soba olmaz diye düşünüyorsanız eğer, öyle düşünenler çok var. Öyle söylüyorlar çünkü bana. Böyle bir şey yok. Yani normalde bir evde apartman dairesinde soba yakamazsın diye bir kanun yok. Bu ancak yönetim planı değişikliği yoluyla oluyor. Yani apartman yönetiminin 5'te 4 çoğunluğu karar alıp
bu apartmanda doğalgazdan başka bir şeyle ısınamaz diye karar alırsa ancak o zaman apartman sakinleri doğalgazdan başka bir şeyle ısınamıyorlar. Yani soba mova yakamıyorlar. Bunun için de dediğim gibi 5'te 4 çoğunluk olması gerekiyor birincisi. İkinci konu, başkalarına zarar vermesi gerekiyor. Yani yapmamanız için. Yani zaten üstteki komşuya duman gidiyorsa sen de yakamazsın yani bunu. Hani insan vicdan rahat etmez yani. Sen burada soba yakacağım, şömine yakacağım derken üstteki adamın da evine duman dolduğu zaman yani etik olmaz bu. Şimdi ben bunu çözmek için videomda da anlattığım gibi ta buradan çatının en üstüne kadar, çatının üstüne kadar ayrıyetten yekpare tek parça bir boru çektim. Ben ikinci kattaydım. Üstümde de bir daire var. Çok şey olmadı. Yaklaşık 10 metre bir demir boru aldım. Bu 10 metre demir boruyla bu işi çözdüm. Yani siz de bu şekilde çözecekseniz üstünüzdeki duran ya da altınıza bu dumanın işi sağa solu belli olmuyor. Aşağıya da gidebiliyor. Ben çok duydum yani bunu. Soba yakıp da alttaki dairelere duman inen tersine vuruyor bacağı, tepeleme diyoruz biz, tepeliyor falan. O yüzden hiç böyle risklere girmeyin. Tek parça bir demir boru çektikten sonra hem temizliği de kolay oluyor. Ben buradan mesela borunun içine bir tane gazete kağıdı sıkıştırıyorum. Bir yakıyorum. Ateşle birlikte yanıp gidiyor bacanın içindeki kor ne derler onların adına. İşte kurumlar falan. Yani kullanımı çok rahat oluyor. Hem temizlemesi rahat oluyor. Hem komşularınız sizden razı oluyor. Sıkıntı olmuyor. Benim üstteki komşum yani ev ısındığı için, tabii ben şömine yakıyorum, 24-25 derecelere falan çıkıyor bazen evin içi. Bu da ne oluyor? Üst komşunun evinin daha sıcak olmasına sebep oluyor. Yani bırak rahatsız olmayı, bu işten memnunlar bile. O yüzden kimseye zarar vermeden böyle güzel şeyler yapmak her zaman iyidir. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Sağ olun, var olun. Söyle bakayım Hüseyin, ne yapsınlar? Like Söyleyemedin mi? atmayı unutmayın. Bir daha söyle, tam anlayamadım. Like atmayı unutmayın. Hüseyin'i kırmazsanız seviniriz.